Pisiniarfinni imerniartarfinnilu imigassat neqeroorutaasarnerat unitsinneqassasoq Naalakkersuisut siunnersuutigaat. Tamannali sakkortuumik akerlilerneqarpoq. Jamen, først og fremmest synes jeg, det er et formynderisk indgreb i butikkers frie evne til at drive forretning. Siullermik isumaqarpunga pisiniarfiup niuernermi ingerlatsinerani nammineersinnaanerannut naalagaaniarnertut akuliunnerusoq. Peqqissutsimut naalakkersuisoq sammisaq pillugu pulaartigissavarput. Aammali Neriuffiup aqagu katersuiniarnissaanit tapiissutit sumut atorneqassanersut pillugit aallakaatitsinitta ingerlanerani paasisaqarumaarpusi. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Aalisarnermut nalunaarusiaq una Namminersorlutik Oqartussanit Naatsorsueqqissaartarfimmut suliaritinneqarsimasoq decembarimi ukioq kingulleq naammassineqartoq pisortanit avammut suli saqqummiunneqanngilaq. Nalunaarusiap ilaatigut imaraa Kalaallit Nunaata aalisarneq annerpaamik aningaasatigut qanoq pissarsissutigisinnaaneraa. Soorlu aamma siunnersuutigineqarluni raajarniarnermi tulaasisussaatitaanerup atorunnaarsinneqarneratigut taamatullu nunami tunisassiorfiit matuneqarneratigut nunamut aningaasatigut ukiumut 189 millionit koruunit 420 millionit koruunillu akornanni iluanaarutaasinnaasoq. Nalunaarusiaq decembarimi tassa qaammatit tallimat matuma siorna naammassineqarsimagaluartoq suli avammut saqqummiunneqannginnera illuatungiliuttunit sakkortuumik isornartorsiorneqarpoq. Uagutsinnut pingaaruteqartorujussuuvoq naammassereerlugu avammut niuerutigisinnaagutsigit taanna aqqutissiuunneqartariaqarpoq. Naleqarsitsinerulerneq. Makkunani aningaasarsiornikkut ammut ingerlavugut taamaammat. Suliffissat nunami amerlanerusut pilersinneqarnissaat qineqqusaarnermi kingullermi qineqqusaarutigineqarput. Unali nalunaarusiaq killormoortuanik oqariartuuteqarpoq. Raajanimmi tulaasisussaatitaanerup atorunnaarsinneqarneratigut nunatta aningaasaqarneranut isertitsissutaanerusinnaasoq allaaserineqarmat. Taamaaliornerlu nunami tunisassiorfinnik matooraanermik kinguneqarsinnaavoq. Nalunaarusiaq 192-inik quppernilik, tassa nalunaarusiaq una pillugu aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse oqaaseqartinniaraluarparput, iluatsinngilarpulli. Oqariartuutigineqarporli una nalunaarusiaq suli naalakkersuisunut saqqummiunneqarsimanngimmat. Naalakkersuisut piaarnerpaarpaamik oqariartortariaqarput sooq saqqummissannginnersut tamatsinnut. Nalunaarusiaq atuaraanni ilaatigut taakkartorneqarpoq raajanik nunamut tulaasisussaatitaaneq unitsinneqarpat tamanna ukiumut 189 millioni 418 millionillu akornanni isertitsissutaanerulersinnaasoq. Taamaaliortoqassappalli aamma tunisassiorfinnik matusinissaq avaqqunneqarsinnaajunnaasalluni. Nalunaarusiat isummernissamut tunngavissatut atorneqartarput. Qanorli naggataatigut pisoqassanersoq politikerit aalajangertarpaat. Taamaakkaluartoq Nivi Olsen isumaqarpoq nalunaarusiaq pillugu oqallittoqartariaqartoq. Politikkikkut ajunngitsuunersut taakku ilumut tikkuussai eqqartortariaqarpagut, naalakkersuisuninngaanniit Inatsisartunut, Inatsisartuni eqqartorluarniassagatsigu suna pitsaanerpaajunersoq. Una nalunaarusiaq Inatsisartunit suliakkiutaavoq. Tassa 2017-imut aningaasanut inatsimmiilluni. Nalunaarusiaq naatsorsueqqissaartarfik aqqutigalugu Københavns Universitetimut suliakkiutaavoq. Nalunaarusiat ima ittut tamat oqartussaaqataanerannut pingaaruteqarluinnartuusut Demokraatineersup oqaatigaa. Nalunaarusiap imaa aallaaviulluni inuiaqatigiinnut saqqummersitsisannginniaraanni tamanna tamat oqartussaaneranik naapertuilluannginneruvoq aamma ataqqinninnginneruvoq. Nalunaarusiap suliarineqarnera 460.000 koruuneqarpoq. Aningaasallu taakku akileraarutitsinnit innuttaasuusugut akiligaraagut. Taamaammat. Nalunaarusiaq taama pingaaruteqartigisoq skuffimmut iligaanni Tassa isumaqarpoq aningaasarparpassuit inuiaqatigiit akileraarutiminnik isertitaat. Assigiinnarpara oqaraanni eqqaavimmut ingikkaanni. Nalunaarusiaq kalaallisut nutserneqassanersoq ilanngullugu paasiniaraluaratsigu Naatsorsueqqissaartarfiup tamanna akisussaaffigigaa Naalakkersuisoqarfimmiit oqaatigineqarpoq. Tamannalu aaqqissuisoqarfimmiit paasiniaraluaratsigu aamma uppernarsinngilarput. Taavalu allarluinnarmut. Qaasuitsup Kommuniani nunaqarfiit ilaanni Savissivimmi immiortalersimanerup kingunerisaanik nunaqarfimmi qapunnik amigaateqalersimapput. Savissivimmi innuttaasut siorna januaarimi taasinerminni amerlanerussuteqartut kissaataat naapertorlugu nunaqarfimmi imigassanik aalakoornartulinnik nioqquteqarsinnaaneq siorna novembarimi unitsinneqarpoq. Naak angerlarsimaffinni immiorneq inerteqqutaagaluartoq Savissivimmi innuttaasut ilaat qapuit atorlugit immiortalersimapput. Nunaqarfimmilu iffiorniaraluartut qapuit pissarsiassaannginnerata kingunerisaanik iffiorsinnaanngillat. Savissivimmi imigassanik aalakoornartulinnik nioqquteqarnerup unitsinneqarnera iluaqutitaqaraluarluni aamma ajoqutitaqartoq nunaqarfimmi aqutsisut oqaatigaat. Immiortoqartalersimanera annerusumik tassa unnukkut imertoqartarnerani toqqortukuulluni taanna annertunerusumik pisitaavoq. Kisianni imatut annerusumik ajornartorsiutaanngikkaluarpoq. Kisianni innuttaasugut taamatut angerlarsimaffimmi immiorsimariarluni nuanniilliutaasarami uatsinnut. Taamatut nioqquteqarunnaarneq assut iluallakkut aappaatigut meeqqat eqqarsaatigalugit toqqissisimanarnerusumik inuulernikuuvugut. Kisianni tassa angerlarsimaffimmi immiortarneq atulerneqarnikuusoq aamma toqqissisimalaaginnarpoq. Imigassaq sammiinnassavarput. Imerniartarfimmi happy hour-eqartarnera unitsinneqassasoq imigassallu pisiniarfinni neqeroorutaasarnerat aamma unitsinneqassasoq Naalakkersuisut siunnersuutigaat. Siunnersuulli innuttaasunit pisiniarfinniit politikeriniillu sakkortuumik akerlilerneqarpoq. Makku pisiniarfinni akikillisaasarneri imerniartarfinnilu happy hour-eqartitsisarnerit tassa imigassanik akikilliliilluni tuniniaaneq Naalakkersuisuniit atorunnaarsinniarneqarnera tuniniaasumik namminersinnaajunnaarsitsiniarnertut nalilerneqarpoq. Jamen, først og fremmest synes jeg, det er et formynderisk indgreb i butikkers frie evne til at drive forretning. Siullermik isumaqarpunga pisiniarfiup niuernermi ingerlatsinerani nammineersinnaanerannut naalagaaniarnertut akuliunnerusoq. Aamma innuttaasut ilaat taama isumaqarput. Pisiassagut ullumikkut taama akisoreertigisut, ingammik aamma imigassat ilaat. Akisoreertigisut taakkua peerneqarnissaat tulluarsorinngilakka. Una nalilersinnaavara qulaaninngaanniit aalajangersaanertut uatsinnut ila inuiaqatigiinnut. Killilersuinersuaq naammaleraluarpoq aamma. Aamma killilersuisoqaleraangat ila aamma killormut tigusisoqartarami. Aasianni Sanningasoq tungujortuminngaanniit siunnersuut iluarisimaarpaat. Imigassanimmi akikilliliisoqartillugu meeqqanut aamma tuttartoq taakku isumaqarput. Immaqa uagut allamut atugassaraluatit meeqqat soorlu eqqarsaatigimmi tamakkununnga atortaraat. Akikillisaanerit peqqutigalugu. Partiit killilersuisuunngitsumik isummertartut siunnersuummut isumaqataanngillat. Isumaqarpugut tunngaviusumik pisiniarfiit aammalu namminersortut nammineq aqussinnaagaat suut nittarsaatissaanerlugit. Isumaqanngilagut uagut inatsisitigut naalakkersuissasugut qanuttut nittarsaatisoqariaaseqassanersoq. Pisiniartartut neqeroorutinik piserusunnerusartut niuertarfimmi aqutsisup oqaatigaa. Tamatumalu periarfissaajunnaarnissaa niuertutut ernumanartoqartippaa. Og det siger sig selv, at når Pisisartugut aallaavigalugit periarfissatta ilaat peerneqarpat soorunami qanoq iliornissamut kiffaanngissuseqarnerput annikillissaaq. Tamannalu isumaqatiginngeqaarput. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain tamassa. Qujan. Ilanngutassiami takuarput siunnersuummut isumaqataanngitsut imaaginnavissut. Kisianni sooruna imerniartarfinni happy hour-eqartarnerup aammalu Pisiniarfinni imigassat imatut neqeroorutaajunnaarnissaannik siunnersuut, sooruna siunnersuutitsialaasoq? Tassa taanna imigassanut inatsisissami siunnersuummik ukiumi saqqummiunneqarsunni massakkut tusarniaanerput ingerlavoq, tusarniaanermilu qanoq isummersortut tusarniaakkagut soorunami pimoorussamik aamma akissutaat taakkua atuarumaarpagut. Kisianni aamma uani sakkussat ilaattut taanna tikkuarparput. Tassami neqeroortoqaraangat, neqeroorutittoqaraangat nalunngilarput taava iluatiginnilluta amerlanerusunik pisisarpugut. Taanna tupinnartuliaanngilaq aamma tamatta ila atortarparput. Taamaakkami imernikitsineruniarutta taavalu neqeroorutinik amerlanerusunik ila taanna killormut uani neqeroortarnerup kingunerippagu. Taanna periarfissanut ilaavoq. Uani ilanngutassiami niuertup kiffaanngissusiaanertut nalilerpa. Taamaanngila? Tassa niuertup tupinnanngilaq soorunami nammineq imigassamik tuniserusupput aningaasarsiornertik annertuserusukkamikku. Taanna kisianni tassa politikkikkut suliaqartassaasarput sinaakkusiisussat. Qanoruna ittunik ingerlatsiniartut ajornartorsiutigut qaangerniarlugit. Tassami imigassamiguna atuinerput ajornartorsiuteqarfiusoq annertoorujussuarnut. Taamaammat tassani inatsimmi anguniarparput imigassartornerup millisinneqarnissaa. Aa, niuertuinnaanngilaq kisianni aamma qinersisartut, pisisartut aamma isornartorsiuipput, tassa killilersuineq naammalernerarpaat. Sooruna inuit taamatut qulaaninngaanniit aalajangiiffiginiarsarigisi? Tassa soorlu oqarnittut inatsisiliortut tassaasarput inuiaqatigiinni ila pingaartitanik ingerlatsiniarnermi sinaakkusiisartut. Taavalu aamma sinaakkusiinermi sunaluunniit, tassami sunaluunniit sinaakkutip iluani aalajangerneqarsinnaavoq siunertamut sumut aalajangersimanera eqqarsaatigalugu. Qulaatiinnarlugit aalajangiiniarsaravisi? Uani salliutipparput, imigassamik inatsisiliornissami salliutipparput, pinaveersaartitsineq, imernikinnerulernerup kinguneranik aamma ullumikkut ajornartorsiutit annertuut qaangersinnaagatsigit, kiffaanngissuseq oqalunniarutta, meeqqat aamma kiffaanngissuseqarput imigassartorfiunngitsumik angerlarsimaffiqarnissamik. Uanimi neqerooruteqaqqusiunnaarnissami siunnersuummi soorlu imertarnitta annikillisinnissaanut sooruna tamanna qulakkeerinninnerusoq? Tassa nunani allani aamma taanna ingerlanneqartoq. Taava misissuinikkut, aamma soorunami ilisimatusarnikkullu misissuinikkut, tamakkua paasineqarnikuugamik WHO innersuussutai uagut malikkusuppagut. Soorlu Savalimmiuneeqqammerpunga, tassani aamma neqeroortitsineq inerteqqutaavoq, pisiniarfimmi aalajangersimaqqissaartumik aatsaat pisiarineqarsinnaavoq. Aamma taamaapput Sverigemi, Norgemi, Islandimi, Canadami, ila nunat siuarsimasut tamarmik aamma sinaakkuteqarput nalunnginnamikku taassuma sinaakkutip iluani pinaveersaartitsineq ingerlanneqarsinnaasoq. Aa, Agathe Fontain, qujanaq periarfissaqaravit. Uattaaq qujanaq. Qaasuitsup Kommuniani kommunalbestyrelsini marlunni ilaasortanngortussat ikaarsaariarnermi ataatsimiititaliaat inissititertussanngorput. Ikaarsaariarnermi ataatsimiititaliaq K1 Qaanaamut, Upernavimmut, Uummannamut Ilulissanullu qinersivimmut atuuttoq Ilulissani sapaatiuppat maajip arfineq-aappaanni inissititerluni ataatsimiissaaq. Taassuma kingorna ikaarsaariarnermi ataatsimiititaliaq K2 Qeqertarsuarmut, Qasigiannguanut, Aasiannut Kangaatsiamullu qinersivimmut atuuttoq Aasianni arfininngornermi maajip 13-ianni inissititerluni ataatsimiissaaq. Inissititernerillu taakkua naammassippata kommunini tamani kommunalbestyrelsinngortussat tamakkerlutik inissititersimalissapput. Tunup Avannaani misileraalluni aalisartoqarsinnaasoq Naalakkersuisut marlunngormat aalajangerput. Aalisakkat aalisarneqarsinnaasut tassaapput qalerallit, saarulliit nataarnallu. Taakku saniatigut aalisagaqatigiinnik ilisimasaqarfigineqanngitsunik pisarineqartunik ilisimatusarnikkut misissuisoqassaaq. Aammalu aalisariaatsit allat atortullu nutaat atorlugit aalisarnermik misileraasoqassalluni. Pisassiissutit 1000 tonsiupput, taakkunannga 400 tonsit qaleraliullutik. Nunatsinni inuit 191 2014-imi kræftilersimasut kisitsisit kingulliit takutippaat. Nappaassuarmillu eqqugaasartut ikiorniarlugit aqagu katersuiniarnersuaqassaaq. Nappaassuarmi kræfti akiorniarlugu Neriuffik nuna tamakkerlugu katersuiniassaaq, tamannalu maani kanalimi aqagu unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartissaaq. Katersuiniarnerlu siornatigornit allaanerusumik aamma siunertaqarpoq. Kræftimik eqqugaasunut siunnersuisarfimmik INI isersimaartarfimmik taaneqartumik Nuummi pilersitsinissamut aningaasat katersarineqartut ilaatigut atorneqassapput. Eqqugaasunut oqaloqatiginnissinnaasunik aamma pikkorissaasoqarnissaanut katersat atussapput. Atuagaaqqallu kræftimut tunngassuteqartut naqiteqqinneqarnissaannut aamma aningaasaliisoqassaaq. Tamatuma saniatigut katersat nappaassuarmik eqqugaasunut tapiissutigineqartartunut likaatinut atorneqassapput. Kræftimik napparsimasut Neriuffimmiit siorna taperneqartut 153-iupput. Taakku tamarmik 3000 koruuninik tapiiffigineqartarput. Tapiinernullu siorna aningaasat 459.000 koruunit atorneqarsimapput. Siunnersuisarfillu INI isersimaartarfik katersuiniarneq iluatsippat aatsaat anguneqarsinnaavoq, eqqugaasunullu iluaqutaassaaq. Tassa taanna isersimaartarfik saaffiginnittarfiussaaq siullermik napparsimasut maanga Nuummut kemortikkiartortarput amerlanerpaat. Taavalu aamma tassani oqaloqatigineqartarsinnaanissaanik periarfissanik pilersitserusuppugut. Aamma ilaqutaasut saaffiginnissinnaapput soorunami ornigullutik. Kræfteqartullumi qanigisaasalu siunnersorneqartarneq pisariaqartippaat. Nappaassuarmik eqqugaasimasut Qaqortumeersut naapitagut misigisaminnik oqaluttuarput. Jens Aqqalu Fisker ukiup ataatsip matuma siorna nappaassuarmik kræftimik eqqugaavoq. Nuliata Liinaaqap ullup ingerlanerani nerilaagassaannik isumagiuarpaa. Nunatsinnilu nappaassuarmik eqqugaanikut siunnersorneqarnissartik pisariaqartippaat. Pisariaqartitsisarpugut aamma Danmarkimi imaattoq, tamakkuninnga siunnersuisartut ornittarpagut, taannartaa iluartorujorujussuuvoq. Aamma maani peqaraluaruni nunatsinni assorujorujussuuvoq, iluassagaluarpoq. Tassami saaffissaaleqinartarnermut. Eqqivinniitseeqqamik. Nappaassuarmullu kræftimut eqqugaasunut ikiuiniarlutik katersuiniartut arlaqarput. Taakku ilagaat pisiniarfik Timimut. Tassa taamatut katersuiniarteqartillugu ikiuukkusuttaqaanga assut. Uagut aamma ilaqutariit nappaassuarmik eqqugaaqataanikuugatta. Uigaluara meeqqama ataataat nappaassuup tiginikuuaa. Eqqivinngikkaluarassiluunniit. Dortheap ilaqutariinni nappaassuarmik eqqugaanikuunertik misillerfigisimavaa. Nalunnginnakku taamatut nappaassuarmik eqqugaanikuulluni nukiit amerlasoorujussuit atorlugit, kisianni aamma saniatigut aningaasarparujorujussuit atugassaasaramik. Timikkut sanngiippallaaqigama. Jens Aqqalu Fisker Qallunaat Nunaanni kalaallit peqqissartut illuanni qiimassaalluni ukiuni 37-ni aliikkusersuisarsimavoq. Nappaassuarmik eqqugaagami siunnersorneqartarnerup nunatsinni amigaataanera paasivaa. Siunnersuisarfimmillu peqalernissaa kissaatigaa. Neriulluarpunga immaqa pisariaqavikkami nammineq timikkut malugereerlugu pitsanngoriartussappat suli iluarsartut amerliartussappat taanna assorujorujussuaq iluassooq. Katersuiniarnersuaq maanna KNR-ikkut aqagu unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartissaaq. Nalunaaquttallu akunneri pingasut katersuiniarneq aallakaatinneqassalluni. Siornaak 2015-imi TV-kkut katersuiniartoqarnerani kingullermi 2,5 millionit koruunit sinnilaarlugit isertinneqarput. Taakkulu aqagu katersuiniartoqalerpat qaangerneqassanersut pissanganarpoq. Soorlu takusinnaalereerissi, aliikkusersuinermik naggasiuteqassaagut. Kalaallit nipilersortartut tusaamasat Aarhusimi Spot Festivalimi ippassaq sisamanngornermi tusarnaartitsipput. Spot on Greenlandimik taallugu nipilersortartut tusaamasat qamani Godsbandimi tusarnaartitsipput. Allorneri marluk siumut ataaseq kingumut allorneq kisianni centimeterit ingerlaqqissajoqartarsani pilari. Tarrak, Ujarak, Pianellilu tusarnaartitsisut ilagaat aammali Small Time Giants, Ulf Fleischer, Ilang, Inuit Featimilu erinarsortartoq Christian Mikkelsen tusarnaartitsipput. Spot on Greenlandillu aaqqissuunneqarnissaa nipilersoqatigiinni TV2-mi erinarsortartorsuup Steffen Brandtip Aarhus Spot Festivalimi pisortamut ilaatigut siunnersuutigisimavaa. Kalaallillumi nipilersortartui nunatta avataani ukiuni kingullerni saqqumilaarnerulersimasut maluginiarneqarpoq. Internetsikkut saqqummersitsisinnaaneq pissutaalluni taama nipilersoqatigiinni Small Time Giantsimi nipilersortartoq Jakob Skovgaard naliliivoq. Kalaallisullu oqaatsigut atorlugit rappertut aamma nuannarineqartartut rappertartup Tarrap maluginiarpaa. Tassa malugisinnaavara kalaallit nipilersuutaat nuannarineqariartortut allanut nunani. Soorlu malugisalerpara sumi tamaani soorlu qallunaaninngaanniit, tassa taava illinut imaattoq, immaqaluunniit assigiinngitsut malugalugu tusarnaartut, qallunaaginnaavinngitsut kisianni aamma soorlu allamiut. Arlaannik appisimaqattaariartorluta taava. Aamma immaqa soorlu immaqa kalaallisut oqarfigineqaqattaarpugut soorlu kalaallit rapperaangamik immaqaluunniit nipilersoraangamik soorlu assinguusattut franskimut. Taava immaqa taamaassinnaassaaq arlaannik ammariartortoqaasa. Spot on Greenlandimik aaqqissuisuupput Aarhusimi kalaallit illuata suliniutaasa ilaat Nukiga aamma Aarhus Kommune. Tamakkuupput tallimanngornermi nutaarsiassaatigut. Upernaarpalaaleraluttuinnarpoq, sapaatip akunneratalu naanerani sila aneerfigiuminassanersoq paasisaqarfiginiarukku, tassuugu silamik ilimasaarummut malinnaaginnassaatit. Unnussiorluarisi, ajunnginniarisilu.